حبيبي بعد غيابه عرف قلبي عذابه، سافرت الأفراح، طالت المشاوير، عدى وقت كتير، والحنين أصعب رحلة. رجوعه ليا منايا، يا ريته لسه معايا، يا ريته مني ما راح. كل يوم بيفوت ألف مرة بموت، دي الوحدة مش سهلة. أنا ما نسيتهوش كل ده، بكدب لو أقول غير كده، ما نجحتش أبطل أفتكره وأفكر فيه. أيام ناسها يرجعوا، أنا صوته ساعات بسمعه، وبتلفت عشان أشوفه ولا بلاقيه. كان ليا فراق حبنا، اشمعنى احنا اللي اخترتنا؟ مش كنت تسيبنا كملنا، هتخسر ايه؟ الله يجازيك، روح بقى، غربتنا من آخر لقاء، وبنيت سور عالي بينا، تهنا من بعديك. حبيبي بعد غيابه عرف قلبي عذاب، سافرت الأفراح، طالت المشاوير، عدى وقت كتير، والحنين أصعب رحلة. رجوعه ليا منايا، يا ريته لسه معايا، يا ريته مني ما راح. كل يوم بيفوت ألف مرة بموت، دي الوحدة مش سهلة. Alamatè ana' soleh iku papat. Bâdâna mukmin anut ing syariat. Kang dhiyèn lisane alus nyandhikane, kapindho mulya akan ing wong tuwane. صل وسلم وزد وعظم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وسر الأسرار وسر الأسرار وزين الأبرار وسيد أنبياء الأحيار وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. Kepada segenap rombongan mempelai pria, dipersilakan masuk ke tempat yang telah kami sediakan. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. ربنا صل على من حل في خير البقاع، وأسبل الستر علينا يا مجيبا كل داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أنت في الكل جميل وجمال يا مطاع، قد تجليت للقلب مسفرا دون قناع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي شرع النكاح شريعة من شرائع الدين القويم. والصلاة والسلام على من سن التزويج والوليمة فيه سنة من سنن الدين المتين، حيث قال في حديثه الشريف: "التزويج بركة والولد رحمة." وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي: "من نكح لله وأنكح لله استحق ولاية الله عز وجل." أما بعد. Hadratal Mukarram, para ulama, para kiai, dan para asatidz yang sangat kami hormati dan kami muliakan, la siyama Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Khalak, yang sangat kami hormati, kami takdimi, sam'an wa ta'atan. Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Dhaifur Rahman, M.Pd., beliau selaku Ketua Yayasan Dzunnurain Pondok Pesantren Miftahul Khairat, Bunut Asem Jhârân, Banyuates, Sampang, yang sangat kami hormati, kami takdimi, sam'an wa ta'atan. Hadratal Mukarram Al Ustadz Haji Abdul Wasi' Kafi, Al Mukarram Al Ustadz Ahmad Barisi, Al Mukarram Al Ustadz Muhammad Yasun, Al Mukarram Al Ustadz Muhammad Tobroni, yang sangat kami hormati dan kami takdimi. Dan juga para aparatur pemerintah, baik sipil maupun Polri, para bapak, para tokoh masyarakat, utamanya Bapak Kepala Desa Tanjung Bumi bersama staf-stafnya yang sangat kami hormati. Hadirin, hadirat, para undangan, baik dari mempelai wanita maupun pria, yang sebelumnya kami minta maaf karena tidak bisa menyebut namanya dengan satu per satu, namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat kami. Hadirin hadirat yang kami hormati, pertama-tama mari kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan ini Allah telah banyak melimpahkan rahmat, nikmat, serta taufiknya kepada kita sekalian, sehingga pada kesempatan siang hari ini kita bisa menghadiri dan menyaksikan acara resepsi pernikahan antara Fitriana, putri dari Bapak Dakir dan Ibu Selama, dengan pasangan tercintanya, Ananda Taufik, putra dari keluarga besar Bapak Sarbini almarhum dan Ibu Munidah. Hadirin hadirat yang kami hormati, sekedar untuk kita ketahui bersama bahwa kedua mempelai telah melangsungkan akad nikah secara sah pada jam 08.00 pagi tadi, bertepatan pada tanggal 11 Juni 2025. Semoga akad nikah yang telah dilalui menjadi akad nikah yang barokah hingga menjadi pasangan yang abadi dan bahagia fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, amin, Allahumma amin. Hadirin hadirat yang kami hormati, salawat serta salam mudah-mudahan tetap tercurah limpahkan ke haribaan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah telah menjadi figur tauladan dan panutan bagi kita semua, panutan dalam menata kehidupan, panutan dalam membina mahligai rumah tangga, bahkan telah menjadi panutan untuk menuju surga. Hadirin hadirat yang kami hormati, marilah kita bersama-sama mendoakan kedua mempelai dengan ucapan selamat menempuh hidup baru melalui beberapa rangkaian sebagai berikut. Acara yang pertama yaitu pembukaan, acara yang kedua sambutan-sambutan, acara yang ketiga mau'izatul hasanah, dan acara yang keempat doa atau penutup. Maka acara ini sebelum dimulai, mari kita bersama-sama membacakan suratul Fatihah. Mudah-mudahan acara demi acara pada siang hari ini sesuai dengan harapan kita. Maka acara yang pertama yaitu pembukaan, yang mana hal ini akan dipimpin langsung oleh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Khalak. Maka kepada beliau waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وإلى أرواح حضرة النبي الكرام محمد صلى الله عليه وسلم، وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى أرواح جميع الأولياء والعلماء والفقهاء والشهداء والصالحين من أستاذنا وأستاذكم ومشايخنا ولمشايخكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كافة عامة من مشارق الأرض إلى مغاربها. وصل إلى روح سلطان أولياء شيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله روحه وضريحه. وصل إلى نبي آدم وأم حواء. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصل إلى آل سلامته رحمة الله عليهم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أما بعد. Hadratal mukarramin, dâ' sadhâjâna para alim ulama, wabil khusus Hadratis Syekh Hadratil Mukarram Kiai Haji Daifur Rahman, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Putri Miftahul Khairat Bunut, sè bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi. Jhughânan Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Halak, sè bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi. Ta' loppa jhughân sè bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi dâ' salèrana sè molja Kiai Haji Barisi, tor jhughânan Kiai Haji Wasi. Ta' loppa jhughân dâ' sè molja Al Ustadz Yahsun sareng Ustadz Abidin, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi. Para hadirin hadirat undangan, baik undangan dari mantan lakè' atau mantan binè', sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi. Langkong-langkong dâ' Bapak Kepala Dhisa Tanjung Bumi, serta staf-staf èpon, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat hormatin. Sohibul Farah wa Surur, keluarga besar dari mempelai wanita, tor jhughânan keluarga besar dari mempelai pria, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi. Alhamdulillah wa syukurillah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma, Allah Subhanahu wa Ta'ala neng sèyang arè mangkèn ka'dinto ampon aparèng rahmat, nè'mat, hidayah dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sahinggana bhâdhân kaulâ sadhâjâ neng sa'at mangkèn ka'dinto bisa aghi-langghi neng tempat ka'dinto sè insyaallah bâdâ, sè insyaallah penuh barokah. È dâlem rangka èngghi ka'dinto walimatul urus antaraèpon Ananda Taufik sareng istri tercintaèpon. Moghâ-moghâ bâdân akdun nèka sè ampon èlaksana'aghi neng kellâ' pagi ka'dinto dhâddhiyâ akdun nikah sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ neng sa'at mangkèn abu-dhâbu neng ajunan sadhâjâ saporana ka'dinto, cangkolan. Abu-dhâbu neng ajunan sadhâjâ èngghi ka'dinto atas asma dâri keluarga besar mempelai pria, èngghi ka'dinto Munidah sareng tarètan Maskur sakeluarga. Bhâdhân kaulâ èpakon kaangghuy nyampayaghi pan-ponapan amanat dâ' keluarga besar mempelai wanita sè ka'dinto. Sè partama èngghi ka'dinto amanat sè aropa'aghi salam ta'dhim kalabân siwat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sedangkan amanat sè nomer duwâ', kaulâ èpasra'aghi kaangghuy massra'aghi ana' Taufik dâ' keluarga besar sè ka'dinto kalabân dhâdhâbuwân, "Bismillahirrahmanirrahim." Bhâdhân kaulâ neng sa'at mangkèn massra'aghi ana' Taufik dâ' keluarga sè ka'dinto kalabân pangarebbhân, samoghâ'â keluarga sè ka'dinto dâ' ana' Taufik ta' ngangghebbhâ ana' manto, bâli' nganggep ana' poto. Karna ponapa? Manabi ampon èangghep ana' poto, maka ta' janggal otabâ ta' todus ka'dinto kaangghuy aberri' bimbingan dâ' ana' Taufik ka'dinto. Saompama bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ, baik mengenai bu-dhâbuwân otabâ tèngka-tèngka sè laèn, lebbi-lebbi neng tentang syariatèpon, samoghâ keluarga besar dâri mempelai wanita ka'dinto bisa abimbing dâ' ana' Taufik. Sedangkan amanat sè nomer tello' èngghi ka'dinto, bhâdhân kaulâ èpakon madheppa' tan-bhâdhân otabâ pangèsto. Kalabân pangarebbhân, samoghâ'â bâdâna tan-bhâdhân otabâ ta' pangèsto ka'dinto kalabân bhisan sè ka'dinto ta' èangghebbhâ kalabân sakonè' bânnya'na bâdâna tan-bhâdhân ka'dinto. Namong bhâdhân kaulâ sakeluarga ridho tor ikhlas kaangghuy bâdâna tan-bhâdhân ka'dinto. Samoghâ jhughânan bâdâna tan-bhâdhân ka'dinto dhâddhiyâ kowat dâ' ana' sè kaduwâ ka'dinto, dhâddhiyâ embal, dhâddhiyâ bâdâna tan-bhâdhân ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat dâ' ana' sè kaduwâ Taufik sareng binèna ka'dinto. Sè ka'dinto bâdâna pamator dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora. Wa akhiran, tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macem tadâ' sè ajâwâb sakalè. Bâdâ ngara kaduwâ ngara. Jâwâb ghi, Bu'. Samoghâ kalabân barokana salam dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan padâ èpasalamet sareng Ghustè Allah dâri dhunnya kantos akhèrat. Kong-langkong mantan sè kaduwâ, samoghâ kalabân barokana salam sareng Ghustè Allah èpasalameddhâ dâri pertengkaran, èpasalameddhâ dâri perceraian, sehingga pernikahan mantan sè kaduwâ sareng Ghustè Allah padâ èpalanggeng dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para alim ulama, para kiyai, para asatid, wa akhussuhum bidzikri ikraman wa ta'zima. Ajunanèpon sè molja Kyai Haji Abdul Khallaq, ajunanèpon sè molja Al Ustadz Barizi, ajunanèpon sè molja Ustadz Wasi, ajunanèpon sè molja Ustadz Tobroni, ta' katèngghâlan ajunanèpon sè molja Ustadz Yahsun, sarta sadhâjâ para kiyai, para asatid sè laèn sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tokoh masyarakat, utamanya Bapak Kepala Desa Tanjung Bumi beserta jajaran aparaturnya sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. Sohibul hajah, pihak tuan rumah sekeluarga, èngghi ka'dinto Bapak Dekir sareng Ibu Selama. Jhughân sadhâjâ para undangan, hadirin hadirat, baik dari pihak mempelai putra maupun dari pihak mempelai putri, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Partama, ngèrèng langkong dhimèn dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan padâ amojhi sarta asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma neng sa'at sèyang arè mangkèn dhân kaulâ ajunan sareng Ghustè Allah ghi' ètakdir bisa along-polong bân apol-kompol nekkanè undangan dâri Sohibul Hajah, èngghi ka'dinto è dâlem acara Walimatul Arus antara saudara Taufik sareng istri tercintaèpon Fitriana, èngghi. Sè ka'dimma mantan sè kaduwâ mangkèn è attas sedang bersanding, bân fa insyaallah kèdhi' malem bhâkal bertanding. Ta' onèng nèka marè bertanding napa bhunten nèka. Bilâ sè akad nèka? Oh, ghellâ' ghi' lagghu, berarti ghi' ta' bertanding nèka. Ngèrèng du'aaghi malar moghâ mantan sè kaduwâ ka'dinto. Samoghâ'â sareng Ghustè Allah èpadhâddhiyâ lakè binè sè barokah. Èpadhâddhiyâ jhudhuwân sè langgheng dâri dhunnya kantos akhèrat, bergelimang dalam mawaddah warahmah, sarta èpaceppet aghâdhuwân pottra sè soleh soleha. Amin, Allahumma amin. Para bapa', ibu hadirin sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sebelum dhân kaulâ mator lanjhâng è ajunanna padâ panjhennengngan, pertama, dhân kaulâ atas nama pihak tuan rumah sekaligus bhisan mantan binè'. Pertama, dhân kaulâ bânnya' ngatorraghi sakalangkong sè cè' rajâna dâ' ka sadhâjâ para undangan, para hadirin, khusussa dâ' sadhâjâ para kèyaè, para masyayikh sè ampon hadir memenuhi undangan bhâdhân kaulâ sakeluarga. Samoghâ'â hadir padâ panjhennengngan sareng Ghustè Allah èbâlessa kalabân bâlessan sè langkong samporna kalabân iringan du'a, jazakumullah wa ahsanal jaza. Amin, Allahumma amin. Kadhu kalè'èpon dhân kaulâ bânnya' ngatorraghi ta' langkong manakala è dâlem palaksanaan acara Walimatul Arus neng sèyang arè mangkèn. Bâdâ hal-hal sè korang samporna, korang parjhughâ mongghu pangghâliyân padâ panjhennengngan sadhâjâ, khusussa dâ' sadhâjâ tamoy bhisan mantan lakè'. Bhâdhân kaulâ nyo'on pangapora sè rajâ-rajâèpon. Karna sadhâjâ ka'dinto mènangka bâtes kamampowan dâri pihak tuan rumah keluarga sè bâdâ neng ka'dinto. Maka dâri ka'dinto sakalè aghi' dhân kaulâ nyo'on pangapora sè rajâ-rajâèpon. Adapun amanah-amanah sè ampon èsampayaghi sareng bhisan mantan lakè' sè parlo èjâwâb bi' dhân kaulâ. Amanah partama ghellâ' bhisan mantan lakè' ngatorraghi salam ta'dhim, ngatorraghi salam songkem dâ' kalowarga bhisan mantan binè' sè bâdâ neng è ka'dinto tempat, kalabân siwat salam, maka sareng bhâdhân kaulâ èjâwâb kalabân jâwâbhân alaika wa alaihimissalam warahmatullahi wabarakatuh. Amanah sè nomer duwâ' ghellâ' bhisan mantan lakè' massra'aghi ana' mantan lakè' sè anyama Taufik dâ' kalowarga sè bâdâ neng è ka'dinto. Maka sareng abdhina èjâwâb kalabân èawali dhâbuwân, "Bismillah, alhamdulillah ala nikmatillah." Dân kaulâ molaè dhâddhi mangkèn narèma ana' mantan lakè', maso' dhâ'-dhârèdhân jajaran kalowarga bhisan mantan binè' sè bâdâ neng è ka'dinto tempat. Ètarèma kalabân bhunga atè bân lapang dhâdhâ. Bhunten ta' èangghep sebagai ana' manto, tapè èangghep sebagai ana' poto. Sehingga, fa insyaallah, kalowarga sè bâdâ neng ka'dinto siap aparèng bimbingan, nasèhat-nasèhat sè saè, khusussa è dâlem berumah tangga, sopajâ ana' mantan lakè' ka'dinto betul-betul menjadi suami yang baik, sè abhâkta rajina dâ' ka jhâlân sè langkong saè, jhughân bisa ajâgâ rajina sarta katoronanna dâri kobaran api naraka. Amin, Allahumma. Karna para bapa' èbhu hadirin sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Saporana, dân kaulâ manjhengnga ka'dinto. Karna orèng lakè' ka'dinto para rabu, ketika ampon araji, aghâdhuwân binè, pas aghâdhuwân katoronan, aghâdhuwân pottra bân pottrè. Tugas saorèng lakè' ka'dinto adalah untuk melindungi rajina, untuk melindungi pottra-pottrèna dâri kobaran api naraka. Orèng lakè' ka'dinto ketika ampon aghâdhuwân kalowarga, harus berusaha semaksimal mungkin kadhi napa kalowargana, kadhi napa binè bân ana'na ka'dinto padâ salamet dâri apoy naraka. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hè orèng-orèng sè iman, jâgâ abâ'na sampèyan kabbhi, bân jâgâ kalowargana sampèyan kabbhi, yakni binè bân ana'na, dâri apoy naraka. Ajâgâ binè bân ana' dâri apoy naraka nèka para rabu ta' padâ bân ajâgâ dâri apoy dhunnya. Manabi apoy dhunnya nèka ghâmpang patèna, èngghi napa èngghi? Apoy dhunnya cara matè'è cokop sèram, insyaallah matè. Sabâgiyân terkadang mon apoy nèka lo' patèrbhâng èsèrèpo bisa matè, èngghi napa èngghi? Tapè mon apoy naraka para rabu, lo' cokop dengan coma èsèrèpo. La coba bhâi apoy naraka èsèrèpo, maghi bibirra insyaallah katonon para rabu. Apoy naraka ta' bisa cokop hanya dengan èsèram ngangghuy aèng, korang aèngnga sè matè'ana apoy naraka. Maka orèng lakè' ka'dinto andi' kawâjibhân onto' ajâgâ binè bân ana'na dâri apoy naraka. Lah, kadhi napa carana seorang suami, seorang ayah ka'dinto ajâgâ ana' bân binèna dâri apoy naraka? Dhâbuna sahabat Ibnu Abbas menafsiri ayat ghi' bhuru, cara ajâgâ ana' bân binè, kalowarga dâri apoy naraka, èngghi ka'dinto, "Ay 'allimuhum wa addibuhum," didik ana' bân binèna èlmo aghâma, bân didik ajhâri tatakrama sè saè. Lah, ketika ana' bân binè ka'dinto ampon èdidik, èajhâri tatakrama sè saè, fa insyaallah ana' bân binè ka'dinto padâ èpasalamet dâri apoy naraka. Samoghâ'â mantan sè lakè' bisa alaksana'aghina. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Karna para rabu, tugas saorèng lakè' ka'dinto bukan hanya memberikan nafkah dhahir malolo, bukan hanya memberikan biaya nafkah kehidupan sè èkabhuto bi' rajina bân ana'na, tapè bhunten bânnè karo nèka. Napa kawâjibhânna? Èngghi ka'dinto selalu memberikan didikan, selalu memberi tegoran sè saè manakala binè bân ana'na ka'dinto berperilaku hal-hal sè ta' saè. Mangkana, dhâbuna para ulama, orèng lakè' nèka sè saè adalah orèng lakè' sè rajâ tambhuru'na ka binèna. Ketika binè bân ana'na nèka ngalakonè bhârâng-bhârâng sè ta' teppa' kalabân syarè'at, ka'dinto èberri' tegoran. Ketika ana' bân binèna ka'dinto nun-ghâlânon kalowar dâri compo'na mokka' aurat, ècing-ghuncing bi' orèng lakè' sè ta' halal, maka rèng lakè' nèka harus rajâ tambhuru'na, harus mempunyai parasa'an tambhuru sè rajâ, neggor jhâ' torot nèka orèng lakè' sè saè. Lah, mon bâdâ orèng lakè' nun-ghâlânon binèna ècing-ghuncing bi' orèng lakè' laèn, binèna kalowar dâri compo'na ta' adhung-kodhung mokka' ka aurat, pas ètorot, nèka nyamana orèng lakè' dayyus. Orèng lakè' napa? Dayyus. Napa dayyus ka'dinto? Èdhâbuwâghi dayyus ka'dinto adalah orèng lakè' sè lo' rajâ tambhuru'na ka binèna. Orèng lakè' sè lo' rajâ tambhuru'na ka ana' binè'na. Ketika binè bân ana' binè'na nèka alako kalakowan ma'siyat, ètorot ta' èteggor bi' lakèna, nèka nyamana orèng lakè' dayyus. Conto, para rabu, binèna saompamana kalowar dâri compo'na mokka' ka aurat, auratta èling-jhelling bi' orèng lakè' laèn, bi' sè lakè' ètorot. Binèna saompamana lobârâ dâri pasar, palèman ka compo'na èghuncèng bi' orèng lakè' laèn, tadâ' parasaan tamburuwân, nèka nyamana dayyus. Ana' binè'na kalowar dâri compo'na ècèng-ghuncèng bi' orèng lakè' sè bânnè mahromma, sampè' acar-pacaran bân samacemma, rèng lakè' ghi' bhuru ta' andi' parasaan tamburuwân bân lo'-neggor sakalè ka ana'na, nèka nyamana rèng lakè' dayyus. Lah, orèng lakè' lagghu nèka, ketika termaso' orèng lakè' dayyus, orèng nèka bi' Allah èharammaghi maso' ka sowarghâ. Samoghâ dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan èpajhâuwâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana dâlem sala sèttong hadits para rabu, Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, bâdâ tello' orèng ka'dinto bi' Allah èharammaghi maso' ka sowarghâ. Samoghâ dhân kaulâ ajunan ta' termaso'a. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi adhâbu, "Tsalatsatul qad harramallahu alaihimul jannah. Mudminul khamri wal aqu wad dayyus." Bâdâ tello' orèng ka'dinto bi' Allah èharammaghi maso' ka sowarghâ, tello' orèng nèka. Napa'an sè tello'? Coba kita bahas sè tello' nèka. Nomer sèttong èngghi ka'dinto mudminul khamri, orèng sè biyasa ngènom khomer, lakona bu'-mabu'ân malolo, maka orèng lagghu nèka bi' Allah èharammaghi maso' ka sowarghâ. Khomer ka'dinto para rabu adalah sadhâjâ minuman, sadhâjâ dhâ'ârân sè mamabu', sè maèlang akal nèka nyamana khomer. Baik ka'dinto narkoba, baik ka'dinto bu-sabu, baik ka'dinto bir, baik ka'dinto narkotika dan semacamnya, sè ka'dimma bhârâng-bhârâng ghi' bhuru mamabu' bân maèlang ka akal, nèka nyamana khomer bân hokomma haram èdhâ'âr. "Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun." Setiap bhârâng sè mamabu' nèka nyamana khomer, bân setiap bhârâng sè mamabu' hokomma haram èdhâ'âr. Malar moghâ dhân kaulâ ajunan, na' poto, na' poto dhân kaulâ ajunan padâ èpajhâuwâ dâri hal-hal ka'dinto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, mon roko' kadhi napa, Kèyaè? Nah, bâdâ sè atanya masalah roko' nèka. Mon roko' kadhi napa? Bâ' padâ'â bân khomer. Lah, mon roko' bhunten para rabu, ta' padâ bân khomer. Karna roko' nèka ta' mamabu', coma makataghiyân. Èngghi napa èngghi? Mèlana dhâbuna para ulama, masalah hokomma aroko' nèka ulama khilaf. Bâdâ pendapat pertama sè adhâbuwâghi roko' nèka hokomma makro. Nèka pendapat sè mu'tamad, pendapat sè kowat. Dan ini dipilih oleh ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Sè nomer duwâ', bâdâ jhughân sè adhâbuwâghi hokomma haram, karna èangghep membahayakan, nèka dipilih oleh ulama-ulama Muhammadiyah. Mangkana orèng-orèng NU biyasana bânnya' sè aroko', noro' sè makro. Muhammadiyah bânnya' ta' aroko' karna berkeyakinan roko' nèka. Tapè para rabu, mon kadhung katagihan, mon kadhung lebur ka roko', maghi Muhammadiyahna padâ aroko', para rabu. Èngghi, kaulâ pernah tapangghi bân orèng Muhammadiyah aroko'. Bi' kaulâ ètanya'aghi, engkèn ghâllu. Sampèyan kan andi' keyakinan bahwa roko' nèka haram. Anapa sampèyan mè' aroko', èkowa? Èjâwâb nang-tennang para rabu. Ta' sè polana sanèka. Ta' sè polana kaulâ nèka andi' keyakinan jhâ' roko' nèka haram. Mon bhârâng haram nèka kan kodhu èobbhâr. Mèlana bi' kaulâ èobbhâr malolo roko'. Jhâreng kaulâ orèng lo' andi' èobbhâr ghântong sèttong èko para rabu. La nemmo alasan bhâi mon orèng ahli roko'. Èngghi napa èngghi? Jhâreng tapegghâ' entar ka dokter. Atambhâ'â cang dhibi'. Ngabâlâ ka dokter jhâ' abâ'na tapegghâ', ètanya'aghi bi' dokter, "Aroko' sampèyan, Pa'?" "Èngghi aroko'." "Sampèyan mon terro bârâssa dâri tapegghâna ambu sè aroko'." Alhamdulillah, orèng nèka ambu ongghu para rabu. Ambu sè entar ka dokter. Bânnè ambu sè aroko'. Nèka mon orèng kadhung katagihan. Mangkana sampè' dhân kaulâ andi' kanca neng è pondhuk nèka para rabu. Sakèng bhârâina ka roko', sampè' aghâbây syair tentang roko'. Kadhi napa syairra? "Yanbaghi ba'da aklin an tudakhina bijarumin au milin au sampurna." Èko para rabu. Apa artèna? Samarèna ngakan sè nyaman jiyâ aroko'. Aroko' apa? Bijarumin au milin au sampurna. Aroko' jarum, mil, atau sampurna. Sampè' sakèng senneng aroko', ghâbây syairan tentang roko', para rabu. Dhâddhi, pon, masalah roko' ka'dinto ta' padâ bân khomer, ulama ghi' masih berbeda pendapat tentang masalah ka'dinto. Pon, kat-singkat bisaos. Sè nomer duwâ', para rabu, orèng sè èharammaghi maso' ka sowarghâ sareng Ghustè Allah adalah wal aqu, ail aqu lil walidain, yakni orèng sè nyakè'è, sè dhârâka ka rèng towa duwâ'eng, para rabu. Orèng mon dhârâka ka rèng towa duwâ'eng, maka orèng nèka èharammaghi bi' Ghustè Allah maso' ka sowarghâ. Haram orèng nèka maso' ka sowarghâ. Karna anapa? Karna orèng seppo duwâ' nèka parjuwanganna dan kaikhlasanna arabât ana' nèka luar biasa, para rabu. Sampè'-sampè' dhukana bân ridhona Allah nèka èsabâ' neng è rèng towa duwâ'. Mon rèng towa duwâ' nèka ridho, maka Allah noro' ridho. Mon rèng towa duwâ' dhuka, Allah noro' dhuka. Ridhollah fi ridhal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhona Allah nèka bâdâ neng è ridhona rèng towa duwâ'. Dhukana Allah bâdâ neng è dhukana rèng towa duwâ'. Mangkana, dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan paparhatèn, paopen ka rèng seppo duwâ', jhâ' sampè' dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan tamaso' orèng sè dhârâka ka rèng seppo duwâ'. Coba, panjhennengngan para bapa', para èbhu sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mon terro panjhennengngan onènga orèng ikhlas neng è dhunnya, oladhi rèng seppo duwâ', khusussa embu'. Rèng seppo duwâ' nèka khusussa embu' para rabu, berjuang molaè ana' bâdâ è dâlem kandungan sampè' lahir, tanpa mengharapkan gaji, tanpa mengharapkan bâlessan napa'a. Tanpa mengharap bâlessan sakonè', bhunten. Napana polè ngarep ghâji, bhunten. Orèng binè', orèng seppo binè', orèng towa duwâ' nèka maraja ana' kalabân ikhlas luar biasa. Coba, embu', parjuwanganna embu' nèka luar biasa, para rabu. Rèng towa binè' ka'dinto ngandung ana' sanapa bulân, Bu'? Sanapa bulân, Bu', orèng binè' ngandung? 9 bulân. Berrâ' napa dhâmmang? Berrâ', jhâreng berrâ'eng ana' nèka para rabu 2 kilo sampè' 3 kilo. La padâna bân ngèbâ ènyor ètalè'è ka tabu', èghibâ ka lao' ka dâjâ. Berrâ' napa bhunten? Tèdungnga malarat para rabu. 9 bulân la ghânèka. Lah, ketika rembi'â nèka parjuwangan antara matè bân odi'. Ketika rembi'â orèng binè' nèka lo' langsung rembi'. Ghi' bâdâ pembukaan pertama, pembukaan kedua, sampè' pembukaan 10. Èngghi napa èngghi? Kapang rembi' ka'dissa' terkadang bânnè karo bâji'eng sè kalowar, maghi bân mè-kemmèna noro', èngghi napa èngghi? Nèka parjuwanganna rèng seppo binè'. Lah, ketika ana' lahir, tugassa rèng seppo binè' ghi' ta' marè, para rabu, ghi' èsosoè. Sè normal èsosoè salama 2 taon. Terkadang ka'dinto ghi' èambongè bi' lakèna, èngghi napa èngghi? Jhâ' la nyosowè 2 taon, kan bânnya' sè pa'-kèpa', èngghi napa èngghi? Nèka parjuwanganna rèng seppo binè'. Sanèka jhughân parjuwanganna rèng seppo lakè'. Tugas rèng seppo lakè' jhughân luar biasa. Napa, Pa', tugas rèng seppo lakè'? Alako nyarè rejekkè sè halal untuk menghidupi ana' bân binè, nèka jhughân tugas sè berrâ' luar biasa. Mangkana, mon bâdâ ana' nèka dhârâka ka rèng seppo binè', dhârâka ka rèng seppo lakè', bi' Allah èharamaghi ana' ka'dinto maso' ka sowarghâ. Samoghâ'â na' poto dân kaulâ ajunan padâ salamet. Alhamdulil. Kong-langkong para rabu nga' mantan nèka mangkèn. Mantan lakè' nèka mangkèn pon la ngallè dâ' compo'eng mantan binè'. Tantona, ketika ngallè dâ' compo'eng mantan binè', akan meninggalkan rèng seppo lakè'eng, akan meninggalkan rèng seppo binè'eng. Pessen dân kaulâ dâ' mantan sè lakè' sènga', walaupun panjhennengngan nèka pon la aghâdhuwân rajhi mangkèn, aghâdhuwân kalowarga dhibi', jhâ' sampè' meninggalkan perhatian dâ' ka rèng seppo duwâ'eng. Bânnya' para rabu, dân kaulâ ngoladhi orèng nèka, manabi pon la andi' kalowarga dhibi', pon la andi' binè, andi' ana', ka rèng seppona terkadang èkaloppaè. Rèng seppona è budi la seppo, sè nyarèya biaya untuk sè èdhâ'ârâ ta' mangghi, terkadang diterlantarkan. Bânnya' napa bhunten lagu nèka? Sènga', manabi ka'dinto, gara-gara akalowarga sampè' melupakan orèng seppo duwâ'eng, sampè' melupakan dâ' ka eppa' bân embu'eng, ka'dinto non-ghâlânon sampè' rèng seppo duwâ'eng nèka duka dâ' ka ana' ghi' bhuru, maka ka'dinto bisa èkawaris orèng nèka matè su'ul khotimah, na'udzubillahi min. Sakonè' dân kaulâ acarèta para rabu, dhimèn nèka. Neng è jhâmanna Rasulullah nèka bâdâ sala sèttong sahabat, nyamana Sahabat Alqamah. Alqamah ka'dinto para rabu adalah sala sèttong sahabat sè ahli ibadah, ahli asholat, mon sèyang ahli apasa, bahkan Alqamah nèka ahli sedekah. Tapè Alqamah ka'dinto ketika para' sèdhâ'â, ketika sakaratul maut, bi' para sahabat ètalkènè untuk mengucapkan la ilaha illallah. Alqamah ka'dinto ta' bisa cekka' gherrungnga, ta' bisa ngoca' la ilaha illallah. Karna ta' bisa ngoca' la ilaha illallah, sampè' Rasulullah èpanggil. Rasulullah èparabu, mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasul, nèka Alqamah, pèra' sèdhâ'â ètalkèn la ilaha illallah tadhâk bisa." Akhèr Rasulullah pas entar dâ' Alqamah, nalkènè jhughân. Bi' Rasulullah ètalkènè la ilaha illallah, Alqamah pagghun cekka' lèsanna, ta' bisa ngoca' la ilaha illallah. Akhèrra Rasulullah sadar, "Oh, berarti Alqamah rèya sè ta' bisa ngoca' la ilaha illallah, arèya bâdâ masalah è dâlem odi'na." Akhèrra Rasulullah pas atanya dâ' para sahabat, "Sahabat, arèya Alqamah ta' bisa ngoca' la ilaha illallah, berarti masa odi'na rèya pernah aghâdhuwân sala dâ' ka orèng." Coba engko' atanya'a, sahabat, rèng towa duwâ'na Alqamah rèya ghi' odi', iyâ? Èjâwâb bi' para sahabat, "Manabi rèng seppo lakè'na pon la sobung, ya Rasul. Sè bâdâ rèng seppo binè'na, ya Rasul." "È dimma rèng seppo binè'na?" "È compo'na, ya Rasul." Sedangkan compo' sè èkennengngè bi' Alqamah mangkèn nèka compo'na rajina. Rèng compo'na rèng seppo binè'na è dimma? "È kessa jhâu, ya Rasul." "Coba panggil. Èntarè bi' kakè soro dâ'enna' rèng seppo binè'na." Akhèrra para rabu bi' sahabat èkonè'è, singkat carèta, rèng seppo binè'na ka'dinto entar ka Rasulullah. Ketika entar ka Rasulullah, bi' Rasulullah ètanya'aghi, "Bu, bhendher sampèyan nèka rèng seppona Alqamah?" "Èngghi ka'dinto, ya Rasul." "Anapa, ya Rasul?" "Nèka ana'na sampèyan Alqamah nèka sakarat. Bi' dân ghulâ ètalkènè la ilaha illallah nèka tadhâk bisa. Ghulâ atanya'a ka sampèyan, kadhi napa pendapatta sampèyan tentang Alqamah?" Èjâwâb bi' rèng seppo binè'na, "Bhunten, ya Rasul, Alqamah nèka orèng ahli ibadah, ahli apasa, ahli sedekah." "Terros, ma' bisa orèng ahli ibadah ketika ètalkènè la ilaha illallah mè' tadhâk bisa ngoca'? Pola andi' sala ghi, Bu, ka sampèyan Alqamah salama odi'na?" Èjâwâb bi' embu'na, nèka pas neng-enneng rèng seppo binè'na. Ketika ètanya'aghi, pola andi' sala ka rèng seppo binè'na, rèng seppo binè'na nèka pas neng-enneng para rabu. Pas embu'na nèka pas mokka', "Èngghi, ya Rasul, Alqamah nèka membuat dân ghulâ nèka duka." "Mè' sanèka, Bu?" "Èngghi, lambâ' Alqamah nèka sabellum andi' binè cè' parhatè'anna ka dân ghulâ. Parhatèn ka dân ghulâ, tapè sejjhâ' Alqamah nèka andi' binè, pas ngallè kon binèna, Alqamah nèka parhatè'anna ka dân ghulâ molaè berkurang. Dân ghulâ lo' èna-karèna, bahkan dân ghulâ la seppo, sè èdhâ'ârâ malarat, Alqamah ta' toman entar ka compo' dân ghulâ, ghulâ diterlantarkan." Akhèr Rasulullah pas sadar, "Oh, berarti gara-gara rèya Alqamah ketika sèdhâ'â ta' bisa mengucapkan la ilaha illallah, karna rèng seppo binè'na èpadhuka." Akhèr Rasulullah pas mator dâ' ka embu'na, "Bu, torè sapora'aghi Alqamah nèser, Alqamah nèka para' sèdhâ'â. Sopajâ ta' sèdhâ su'ul khotimah bi' sampèyan sapora'aghi." Akhèrra embu'na ta' nyapora para rabu. "Bhunten ka'dinto, ya Rasul, ghulâ la kadhung dhuka ka Alqamah. Alqamah mamellas dân ghulâ, Alqamah madhuka dân ghulâ, ghulâ lo' nyapora'a." Akhèrra karna ta' ghellem nyapora, akhèrra Rasulullah nyoro dâ' para sahabat, "Sahabat, ala, mala nyarè kaju bakar pabânnya'. Ya Alqamah bi' engko' èobbhârâ dhi'-odhi' satèya." Akhèrra para rabu, karna èkoca' èobbhârâ dhi'-odhi', jhâ' la nyamana rèng seppo para rabu. Jhâ' la nyamana rèng seppo binè', ta' tèghâ ngoladhi ana'na èobbhârâ dhi'-odhi' è adâ'na panèngalla. Akhèrra mator dâ' ka Rasulullah, "Empon, ya Rasul, ana' dân ghulâ nèka jhâ' obbhâr dhi'-odhi'. Tinggal bi' ghulâ sapora ana' dân ghulâ, walaupun rajâ dhusa ka dân ghulâ, kor jhâ' obbhâr dhi'-odhi', ya Rasul." Akhèrra para rabu, ketika rèng seppo binè'na pon la mokka' nyapora dâ' ka Alqamah, bi' Rasulullah pas ètalkènè Alqamah la ilaha illallah, pas lancar adhâbu la ilaha illallah, sehingga Alqamah sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Nèka para rabu, manabi orèng nèka ampon dhârâka ka rèng seppo duwâ'na, nyabâbbhâghi dhuka ka rèng seppo duwâ'na, hampir-hampir Alqamah nèka matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Tapè ontongnga, sabellum sèdhâ, rèng seppo binè'na ka'dinto ghi' nyapora. Mèlana kaulâ messen dâ' ka mantan lakè', ca'èpon ghellâ', walaupun mangkèn la aghâdhuwân rajhi. Memang orèng lakè' nèka andi' kewajiban memberikan nafkah, perhatian ka binè bân ka ana'na, tapè jhâ' sampè' ka'dinto menerlantarkan orèng seppona è budi. Lah, ketika Alqamah ka'dinto èkobhurraghi bi' para sahabat, Rasulullah pas adhâbu neng è seddhi'na kobhurra Alqamah. Dâ' remma dhâbuna Rasulullah dâ' ka para sahabat, "Ya ma'syaral muhajirin wal ansor, man faddala zaujatahu ala walidatih, lam yaqbalillahu minhu sarafan wala adlan." He, tang sahabat Muhajirin wal Ansor, sapa orèng lakè' sè lebbi mendahulukan binèna, pas menelantarkan rèng towa binè'na, maka ibadah fardhona bân ibadah wajibbhâ ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè binè' jhughân kodhu ngartè para rabu. Seorang istri yang baik akan selalu mendukung suaminya untuk tetep patuh dâ' ka rèng seppo duwâ'na, khusussa dâ' ka rèng seppo binè'na. Malar moghâ pernikahan mantan sè kaduwâ ka'dinto, walaupun aghâdhuwân keluarga, tetep Hubungan dâ' rèng seppo duwâ'eng tettep nyambhung, sehingga mereka berdua tetep menjadi anak yang patuh dâ' rèng seppo duwâ'eng. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', sè terakhir, pas toronna dân ghulâ, èngghi. Orèng sè èharammaghi maso' ka sowarghâ sè nomer tello' adalah dayyus. Seperti ghellâ' sè ampon èbahas, dayyus ka'dinto adalah orèng lakè', baik ka'dinto suami ataupun bapa', sè ketika melihat binèna, melihat ana'na, ngalakonè kalakowan ma'siyat, mokka' ka aoratta, ècèng-ghunjhing bi' orèng lakè', èkèbâ bi' orèng lakè' sè ta' halal, orèng ka'dinto membiarkan, tidak menegur, bahkan ta' temburuan sama sakalè, nèka orèng lakè' dayyus, para rabu. Orèng lakè' ka'dinto ketika ampon anikah, sanèka jhughân orèng binè' ampon anikah, maka ka'dinto harus saling menutupi antara satu dengan yang lain kekurangannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ing dâlem Al-Qur'an ampon adhâbu, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Orèng binè' ka'dinto adalah angghuyyna lakè. Lakè ka'dinto adalah angghuyyna binè'. Napa maksoddhâ? Ketika orèng lakè binè' ka'dinto bi' Allah diibaratkan seperti pakaian. Orèng lakè binè' ka'dinto bi' Allah ibarattaghi seperti angghuyan. Nèka noduwaghi bahwa orèng lakè binè' nèka mon terro saèya kodhu padâ bân angghuyan. Napa fungsina angghuyan? Saten-bhuntenna, fungsina angghuyan nèka bâdâ duwâ'. Nomer sèttong èngghi ka'dinto untuk menutupi kemaluan, kekurangan. Nomer duwâ' èngghi ka'dinto untuk melindungi dari panas bân cellep. Sanèka jhughân rèng lakè binè'. Orèng lakè binè' nèka mon terro saè papadâ bân angghuyan. Napa? Nomer sèttong èngghi ka'dinto menutupi kemaluan. Dân ghulâ mangkèn nèka para rabu, bângal abu-dhâbu è adâ'na panjhennengngan anapa? Karna dân ghulâ nèka ngangghuy angghuyan, bâdâ kalambhi, bâdâ sarong. Abâ' mon ta' akalambhiyân, jhâ' la-pola padâ todus dân ghulâ sè abu-dhâbu sampèyan. Tako' padâ adur-ghâlèndur, èngghi. Ghulâ mangkèn abu-dhâbu è adâ'na panjhennengngan, polana dân ghulâ andi' angghuyan, bâdâ sè notop dâ' kamaluan. Sanèka jhughân orèng lakè binè nèka harus saling menutupi kekurangan antara satu dengan yang lain, baik kekurangan ka'dinto sè aropa fisik maupun kekurangan ka'dinto sè aropa sifat. Conto, saompamana, non-ghâlânon, mantan sè binè', saompamana, ketika apolong neng malem pertama, maka sè paddhâng ka mantan lakè' jhâ' bukka' para rabu. Karna bânnya' orèng nèka, orèng lakè' ghânèka ketika abinè ètanya'aghi bi' sakanca'an, "Dâ' remma kè' binèna kè'?" Terkadang pas èbukka' para rabu. "Adhu ella, tang binè pè'-keppè' cè' bâcengnga èko." Lo ollè sanèka, karna tugassa orèng lakè' bân orèng binè' nèka harus saling menutupi kekurangan. Ta' ollè mokka' dâ' kakoranganna. Sanèka jhughân harus menutupi kekurangan sè aropa sifat. Artèna kadhi napa? Mon sala sèttong dâri mantan sè kadhuwâ ka'dinto aghâdhuwân sèfat ta' saè, sè lakè' biyasa mon sobbhu ampo kasèyangan, jâgâi bi' sè binè'. Sanèka jhughân sè binè' mon kalowar biyasana ampo ta' adhung-kodhung, teggor bi' sè lakè'. Nèka nyamana saling menutupi antara satu dengan yang lain. Sè nomer duwâ', para rabu, tugassa pakaian, fungsina pakaian èngghi ka'dinto untuk melindungi dâri panas bân cellep. Sanèka jhughân lakè binè, ketika sè lakè' atau sè binè' songkan, maka harus saling merawat. Semoga mantan sè kadhuwâ ka'dinto bukan hanya melindungi neng è dhunnya, tapè terros ghu'-lagghu' saling melindungi sampè' maso' dâ' sowarghanaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè lakè' harus melindungi sè binè' dâri apoy naraka. Mèlana ca'èpon ghellâ' harus didik kalabân pendidikan sè bhâghus, didik èlmo aghâma, bân didik tata krama, sopajâ mantan sè kadhuwâ padâ salamet maso' dâ' sowarghanaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para bapa', ibu hadirin sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mungkin saka'dinto sè bisa dhân kaulâ èsampayaghi, korang lebbina nyo'on pangapora. Akhèr pamator dâri abdhina, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. بحرمة حبيبك ورسولك الكريم، وارفعنا يا كريم، وارفعنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين، وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين، واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والعزاة والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخة، وألف بينهما كما ألفت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدة الخديجة الكبرى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn ngoca' pajhujhur, bulâ teptep sè ondur. Pungkasè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâr, èkasè èkasennengngin, pon ta' enga' lambâ'. Mon lakar bâdâ orèng Batin alami, lakar dhika alami. Robâna dhika ta' jhubâ' bân ta' raddhin, tapè bilâ èabâs dhika ta' nobughi. Palèrè ka aghâbây ta' nyèddhâ tèdung, ta' atemmo saarè atè bulâ kerrong. È atè rassana coma dhika sèttong. Pètè-pètè kalompang, bibir cerruk salonè, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, kolè'na celleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân beddhâ', tapè raddhin alami, lakar dhika alami. Robâna dhika ta' jhubâ' bân ta' raddhin, tapè bilâ èabâs dhika ta' nobughi. Palèrè ka aghâbây ta' nyèddhâ tèdung, ta' atemmo saarè atè bulâ kerrong. È atè rassana coma dhika sèttong. Pètè-pètè kalompang, bibir cerruk salonè, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, kolè'na celleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân beddhâ', tapè raddhin alami, lakar dhika alami. Robâna dhika ta' jhubâ' bân ta' raddhin, tapè bilâ èabâs dhika ta' nobughi. Palèrè ka aghâbây ta' nyèddhâ tèdung, ta' atemmo saarè atè bulâ kerrong. È atè rassana coma dhika sèttong. Pètè-pètè kalompang, bibir cerruk salonè, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, kolè'na celleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân beddhâ', tapè raddhin alami, lakar dhika.